Azul akk fell-awen, sslam, aql-iken-id akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara widak i d-iṭṭafaren Tafat Usirem si yal tama. Am akken i teẓram ussan-agi-nneɣ, xedmeɣ-awen-d rebɛa les parties, neɣ rebɛa iḥercen n tvidyutin anda i wen-d-mmeslayeɣ ɣef le parcours-inu professionnel deg mi d-usiɣ ɣer Fransa en 2015, armi d aseggas-agi. Donc, nniɣ-awen deg tvidyut taneggarut belli xedmeɣ la formation n lissage. Donc, tura ad awen-d-serseɣ akk tavidyut-agi-nneɣ, anda d-twalim akk kra n uxeddim i xedmeɣ. Donc, dagi-nneɣ, tugniwin akk timenza mi lliɣ en formation. Donc, ur d-filmiɣ ara kullec, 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 yerna gezmeɣ-tent, xedmeɣ-d ciṭuḥ kan akkagi-nneɣ. Nniɣ-as ad partagiɣ ula d dagi-nneɣ ciṭuḥ di YouTube, vu que xedmeɣ-d les parties-nni, nniɣ-as iba ad sen-d-sekneɣ ciṭuḥ uxeddim-inu, ha-t-a, donc, dagi-nneɣ, amek i tettwalim akkagi-nneɣ, dagi-nneɣ, c'est toujours mi lliɣ en formation, donc, ur d-filmiɣ ara kullec, kullec, kullec akkit, xedmeɣ-d ciṭuḥ kan akkagi-nneɣ la pratique, lliɣ wayen ur d-filmiɣ ara, ha-t-a, mettif nniɣ-as ad fkeɣ lweqt-iw, i wakken kid ad fehmeɣ, i wakken kid ad ḥerceɣ, yettma ad fehmeɣ leḥwayeǧ, akka, ad tt-demandiɣ, bien sûr, la formatrice-nni ad d-tesruḥu, ad tẓer, akka, akka, akka. Donc, nniɣ-as, mettif ad rreɣ ddehn-iw, ad ḥefḍeɣ wala ad d-filmiɣ kullec. Ha-t-a. Donc, syenna, mi tekfa la formation-inu, uɣeɣ-d les produits nniḍen, axaṭer les produits i d-fkan ur yi-d-hwin ara. Voilà, nuɣeɣ-d les produits nniḍen, la qualité yelhan, i bɣiɣ ad xedmeɣ daɣen. Nekk s les produits sans formol, am akken teẓram le formol diri-t i ṣṣeḥḥa n bnadem, soit am nekkini, soit i tigad iwumi ara t-xedmeɣ. Yerna tout ce qui est bien dans les produits sans formol, tzemrem ad ten-txedment teqcicin timecṭaḥ à partir de 10 ans, tilawin yessuṭuḍen, tilawin yellan enceinte, donc aucun risque. Donc, syin mi tɛedda la formation-inu, bien sûr. Am akken i d awen-d-nniɣ, xedmeɣ, bien sûr, testiɣ akk ciṭuḥ ɣef la famille-inu. Yella wanda i d-filmiɣ, yella wanda ur d-filmiɣ ara, am akken i d awen-d-nniɣ, ha-t-an, ur ilaq ara ad baziɣ kan ɣef ufilmi, ɣef ufilmi. Mi filmiɣ-d ciṭuḥ uxeddim-inu. Donc, ata wagina d yiwen n lissage nniḍen daɣen i k-id i yellan. Donc, wagi c'est un lissage colombien, daɣen i k-id sans formol, amezwaru-nni, win i d-twalam akkenni uqbel wagina, daɣen i k-id c'est un lissage indien sans formol. C'est des produits, la qualité yelhan aṭas, aṭas. Daɣen i k-id ɣlayen. Donc, nniɣ-as, mettif ad nexdem axeddim yelhan, ur yesɛin ara risque, soit ama i nekkini, neɣ ama i tigad iwumi ara t-xedmeɣ. Ha-t-ah, wala ad nexdem deg leḥwayeǧ, ad s-nini ur necliɛ ara, awi-d kan ad nexdem ṭebbeɛ, ṭebbeɛ, nekkini ur ḥemmleɣ ara axeddim n ṭebbeɛ, ṭebbeɛ. Ha-t-ah, mettif ad nebdut s lsas iṣeḥḥan, ad tt-nebnu ciṭuḥ, ciṭuḥ. Akkagina ay axir, y a pas mieux win ara ixedmen leḥwayeǧ s nniya-ines, s wayen yelhan. D ṣṣeḥ yelha le commerce, yelha, mais un commerçant ilaq-as daɣen i k-id ad ixdem s nniya-ines, ad ixdem s wayen yelhan, ur ilaq ara ad ixeddem kullec s teḥraymit. Ata kul yiwen amek i yettwali. Donc, wagina ad twalim akkagina. Donc, c'est un soin indien i xedmeɣ i tmeṭṭut-agina lɛali, ay ack-itt vraiment. C'est une cliente très, très, très sympathique. Et vraiment, ferḥeɣ aṭas, aṭas, ay d-isemlil Rebbi yid-wen akkit, d lɛibad akk lɛali, d lɛibad akk, yeɛni, yellan am nekkini, ha-t-ah, d acu ara wen-d-iniɣ akter n wakka, xaṭer-nni ḥemmleɣ ma xeddmeɣ lḥaǧa, ad tt-xedmeɣ s nniya-inu, ad tt-xedmeɣ s ṣṣfa. Ur ḥemmleɣ ara tiḥraymit, ur ḥemmleɣ ara ay d-isemlali Rebbi d lɛibad n diri, ha-t-ah. Et donc, ha-t-ah, wagina, am akken i d awen-d-nniɣ, c'est un soin Botox. Tella la cliente nniḍen daɣen i k-id imu t-xedmeɣ, vraiment, ay ack-it. Et widak i d-iseqsin concernant la durée-ines, ad iqqim akkagi un mois, genre, deg 6 ama 8 n ssmanat. Et bien sûr, ilaq-as ad nḥader s wacu ara neccucuf après acebbub-nneɣ, xaṭer ilaq-as ad neccucuf acebbub-nneɣ, soit lissage neɣ le Botox, s les shampoings sans sulfate, axaṭer le sulfate i ineqq l'effet les soins-yagina. Donc, wagi daɣen i k-id c'est un soin Botox indien, ay ack-it rriḥa-ines qqareɣ-as ayuy, ma qqareɣ-as d lɛali-t i lgaṭu. Donc acebbub-agi-na wis sin d ɛeggu kan i yeɛya akkagi-na ciṭuḥ, sinon acebbub iserreḥ ay ack-it, mais avec le soin-agi-na yexdem-as-d vraiment, muqlet-d résultat, d asfeɛfeɛ. Donc ad d-iniɣ tanemmirt akk i tidak déjà i d-abonnin ar la page-inu Instagram Amzurlis, tidak akk i d-yuran les messages lɛali, tidak i d-idumandin daɣen akka des renseignements, i tidak i d-iṭṭfen les rendez-vous-nsent i ssmana-agi-na. Tanemmirt-nkent, aɛṭikum ṣṣeḥḥa.